Алӕмӕты ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ Ног азы диссӕгтӕ абон уыд Алайнаг гимназы скъоладзаутӕн дӕр. Ам сбӕрӕг кодтой ӕппӕтӕй уарзондӕр бӕрӕгбон. Сӕрмагондӕй бацӕттӕ кодтой аргъау, рувас ӕмӕ тӕрхъус. Уӕдӕ ӕнӕмӕнг бӕрӕгбоны бацархайдтой Митын Дада ӕмӕ Митӕ дӕр. Бӕрӕгбонӕй Дзӕдзойты Фатимӕйы ӕрмӕг. Рувасӕн уалдзӕджы йӕ ихын хӕдзар атади, ныххуылыдз, суазал, ӕмӕ йӕ цармӕ хус кӕнынмӕ тӕрхъусы хӕдзармӕ бацыд. Йӕхи куы батавта, уӕд йӕ фысымы хӕдзарӕй ратардта. Чысыл ахуырдзаутӕ сӕ цыбыр спектаклы хъайтарты сурӕттӕ ирдӕй раргом кодтой. Уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ кӕй дзурынц зӕрдӕйӕн ӕхсызгон мадӕлон ӕвзагыл. Уӕдӕ тӕрхъусы тыххӕй аргъау дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой, уый ног азы символ у, зӕгъгӕ. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, куыд цин кӕнынц, куыд сӕ зӕрдӕтӕ куыд рухс кӕнынц. Алы аз дӕр сӕ театрмӕ дӕр нын ацӕуынц нӕ цот, фӕлӕ уӕддӕр нӕхӕдӕг дӕр бацӕттӕ кӕнӕм концерт. Равдыст кӕфтытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджытӕй дӕр хъӕздыг рауад. Полилингвалон ахуырады ӕууӕлтӕм гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй уыдысты куыд иронау, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Ног азы бӕрӕгбонмӕ гимназы ахуыргӕнинӕгтӕ саккаг кодтой ӕппӕт дӕр. Ӕрбахуыдтой ныййарджыты, раарфӕ кӕнынмӕ сӕм ӕрбацыдысты республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕрттӕ. Ӕрыгон курдиӕтты ӕнтыстытӕй уазджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты. Ног аз нӕм ӕрхӕццӕ кӕны, мӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ хӕрзтӕ. Сывӕллӕттӕ ӕнӕниз куыд уой, мах та нӕ зӕрдӕтӕ сӕм рухс куыд кӕна, Хуыцау нын ахӕм амонд раттӕд. Ног аз ныл дзӕбӕхӕй сӕмбӕлӕд, ӕнӕнизӕй, сабырдзинад нын раттӕд нӕ бӕстӕйӕн. Уалынмӕ Митын Дада дӕр ӕрбацыд уазӕгуаты ӕмӕ бӕрӕгбоны ралӕудыл сабитимӕ иумӕ фӕцин кодта, стӕй сын зӕрдӕ бавӕрдта, ног азы ӕхсӕв мит ӕнӕмӕнг кӕй рауардзӕн, уымӕй. Зӕронд аз фӕуӕд фӕндараст, уый ныр дард ивгъуыдмӕ арӕзт, йемӕ ахӕссӕд нӕ маст. Ног азы хорзӕх уӕд! Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.